ХӀара Европа мел ю, йорт етташ лелла, шайн гӀуллакх ца хилча, юхадогӀун ду я стоп тоьхча, и шайна кӀеззиг бен ахча лур доцу дела. ХӀинца Кадыровга догӀун ду я помощь йоьхуш ю аш, хьабаьхкинчу хенахь Кадыровх царах девдда даьхкина тхо бохуш. Массара а луш кхузахь интервью ю догӀун дуй, юха догӀун дуй, цӀа баха а лаьа кхарна. Хьо вала а волуш, иштта цӀа бало ца оьшу хьуна Кадыров догӀун. Кхузахь ша верг 99,9% сехьа мел ваьлларг, хьо а хьан Ӏедал догӀун дуй, шу боьха хӀума шу бохуш хьадаьхкина догӀун, аша тхо Ӏа а ца дитина хьадаьхкина ду бохуш, тем со а вогӀун иштта хьавеана догӀун дуй. Къамел дац цу тӀехь, аса а баьхха, шу Ӏедал ца деза, шу Россия ца еза догӀун дуй, шу деза а ца дезаш хьавеана ву аьлла, хьавеана ву со а бахьадеш, аса-м баккъалле а аьлла ду и догӀун сайн даггара догӀун. ХӀара догӀун дуй, дӀаяхьийта мегар ду шуна, дӀасакхоссайша массара а догӀун дуй. Иштта кхузахь мел верг ву хӀинца шайн догӀун, олуш ду-кх вай, дай цхьа кица ду-кх догӀун, цӀогун кӀел хи кхачадоьлча, жӀаьло нека до олуш ду-кх догӀун. Цунна а дайна хӀинца шайна хи кхачадоьлча, нека деш йогӀун кхузахь мел ерш догӀун дуй, шайна дукхахберш догӀун дуй, 90% зударий ерш, кхидерш, марехь ерш йоцурш, тӀетаьӀӀина нахаца лелаш, сийна кӀур, папшам, наггахь ду, нахчийн мотт боцург, нахчех диссина хӀума дан а дац хьуна кхузахь догӀун. КъотӀарчий дина догӀун, женский лагерь олуш, Польшехь цхьа лагерь йогӀун, цигахь хӀора зуда шиш-кхоккха дина къуту а долуш, даже негарх дина къотӀарчий долуш бу хьуна, кханалам иша хьан цӀа а баьхкина, Нохчийчохь тхо нохчий ду бохуш, нохчий бойур бу цара а догӀун. Иштта хӀума догӀун догӀун дуй, ца оьшу хьуна цхьана а цӀе кхийкхи а, хьакхийкхи а, елха а йоьлхуш догӀун дуй, къинхетам байта гӀерташ. Твари, будь они прокляты догӀун.